pasar muchas cosas. Es cuestión de creer. Es cuestión de prepararnos. Es cuestión de decirle al Señor: "Aquí estoy, Señor. Li' ayonik, Kajwal", xchihukotik. Y ja'uk ya spas te bin ya sk'an yo'tan ta jtojoltik, ja' k'ajk'al ini, kermanotak, te k'ayojil cha yal: "Señor mi Dios". Teme ya xju' ya atejk'an aba, k'ayojtaya, ich'a ta muk' te Dios awu'une, porque parte, amado hermano, del estar en el banquete, en el aposento que mandó a preparar el Señor, ya kiltik ta jts'in jun versículo ya yal te bit'il te banti ayin te aposento, kermanotak, ya yal, ayin k'ayoj, ayin sk'oponel Dios. Y entonces, kermanotak, k'ayojtaytik, así con esa su voz, que hagamos rugir a esta casa, diciéndole: "Señor mi Dios, al contemplar los cielos, el firmamento y las estrellas mil, al oír tu voz en los potentes truenos y ver brillar el sol en su cenit". Jalbeya sok spisil awo'tan. Mi corazón entona la canción. Cuán grande es Él. Cuán grande es Él. Mi corazón entona la canción. Cuán grande es Él. Cuán grande es Él. Mi corazón entona la canción. Cuán grande es Él. Cuán grande es Él. Cuán grande es Él. Cuán grande es Él. Señor mi Dios. Solo voces, solo voces. Templar los cielos, el firmamento y las estrellas mil, al oír tu voz en los potentes truenos y ver brillar el sol en su cenit. Mi corazón entona la canción. Cuán grande es Él, cuán grande es Él. Mi corazón Padre, wokol awal yu'un te jkuxlejalkotik, wokol awal yu'un te bendición te awak'oj ta jtojolkotike, kuxul Dios. Gracias por la vida, gracias por las bendiciones que derramas día a día con nosotros y sobre todo por este día muy especial para nosotros, porque nos sentimos contentos, alegres, gozosos, bendecidos y muy privilegiados, Señor, porque hoy nos has llamado a estar en tu mesa. En la condición en que nosotros estamos, Señor, nos estás llamando para que participemos, para que convivamos, para que comamos, Padre, del pan, de la copa, Señor Dios de la gloria. Y eso, amado Dios de la gloria, nos da un gozo, una alegría, porque, Señor Dios, eres grande en amor, eres grande en misericordia. Lom bayel sk'uxul awo'tan te ja'ate, Kajwal. Porque aunque bayel te bin jchopol jpasojkotike, ta ora ini nok'olat ta ik'aw yu'un ya xk'axonkotik ta amesa, yu'un ya jtsakkotik te we'elil te chajpanbil awu'une, kuxul Dios. Wokol awal yu'un amine, Kajwal, wokol awal yu'un ta spisil te bin yak apas ta jtojolkotike. Pero hoy ja' k'ajk'al ini ya jk'an ya kalbalkotik: wokol awal Dios Tatil, wokol awal Dios Nich'anil, wokol awal Ch'ul Espíritu, te bin ut'il te kuxulonkotik awu'un y ya xju' ya xnojpijonkotik ta mesa ja' k'ajk'al ini. Ja' wokol ya kal ta tojol iche, Jtat, muk' Diosat, ay te ch'el ta muk' ta ora ini sok ta skuenta sbajtel k'inal, jichuk Cristo Jesús. ¿Quién es el que vive? Podemos ofrecerle palmas a ese Rey bueno, a ese Rey bendito, a ese Rey misericordioso. Aleluya. Gloria a Dios. Puede tomar su lugar. Xju' ya ta alugarik, amados hermanos. Que el Señor siga bendiciendo nuestras vidas. Amén. Qué rico calor, porque recuérdese, pero recuérdese, amado hermano, hace más calor allá en el infierno. Así es que aquí disfrutemos de este día que el Señor nos está regalando, amado hermano. Te bin ut'il te chajpanbilix te we'el uch'elil te ya ya'botik te Kajwaltik ta ora ini. De verdad, hermanos, ma jna' teme ya xju' o ya xk'ot awo'tanik bin a te ya jk'an akalbeyexe. Imagínate por un momento que alguien te invite a una cena, una cena con una persona muy conocida, muy famoso, y que te envía una tu invitación. Tontón, bi xchi, hermano, estás invitado a una cena. ¿Dónde? En la casa de fulano de tal, pero de un personaje muy famoso. ¿Cómo te sentirías? ¿Cómo se sentiría uno, hermanos? Bin wan ya'iyel k'inal ya awa'iy ta mach'a xta yalbat te, hermano, ya la ik'belat la ta uch' café banti, te laj ta sna te wa'iy te jtul winik te mero bayel na'bebil sba, te bayel stak'in y te spisil bin an yu'un, pero la sna'at ja' sti'bit ta k'inal, ja' sakubel k'inal ini la yalbat, la' kuxtik café te xchi ak'olal. Bin wan ya'iyel k'inal ya awa'iy? ¿Cómo te sentirías? Uy, ya xbojon ta yuch'el café. Namey tiempo nok'o jmajliybey te ay bit'il ya yik'one, pero la sta yorail xchijotik. Si yo, amado hermano, si me invitaran, yo me pondría contento. ¿Por qué? Porque tal vez desde tiempos atrás estábamos esperando esa invitación hasta que llegó el momento, hermano. Alegre, nos vestimos bien, nos echamos una buena bañada y nos vamos porque vamos a ir a ese convivio, a esa cena, a ese desayuno, a esa comida en la casa de tal persona. Pero hoy, amado hermano, no es cualquier persona que te está invitando a participar en su mesa, a que te acerques a tomar los elementos que Él ha mandado a preparar para usted y para mí, sino que nos está invitando el Hijo de Rey de Reyes y Señor de Señores. La yal te Kajwaltike, kermanotak, ya me apasulanik ini, ja' chikan jayeb vuelta yak apasik, yu'un me jich yak ana'ulanonik a, xchi te Kajwaltike. Ya me awe'ik k'alal yak awuch'ik ja' bin chajpanbil ini, jich me yak ana'ik te bin a te la jpas yu'un sk'uxul ko'tan ta atojolike, xchi. Entonces, ¿cómo tenemos que venir? Contentos. ¿Cómo tenemos que venir? Alegres. Ay banti k'ux, lo sabemos, somos humanos, ay bin k'ux ta jbak'etaltik, pero hermanos, k'alal ayatix ta stojol a te jtatik Diose, k'alal ayotik ta banti yich'el ta muk' a te jtatik Diose, kermanotak, suceden cosas. Dios ya xju' yu'un ya spoxtayat, ya slekubtesat, Dios ya xju' yu'un ya sutbinbat ta tse'ej te awok'ele, Dios ya xju' yu'un ya sutbinbat ta sbujts' k'inal te alamento, amado hermano. Repente ay ma ba wayatix talel yu'un te mel-o'tane, te pensare, te awok'ele, te ma jna' bit'il k'ax tal awu'un semana ini. Pero te Diose, amado hermano, ay yu'el yu'un ya sjeltabat te bin a te k'ax tal awokol yu'une. Pero bin ya sk'an ya jpastik ja' te ya jch'uuntike. De verdad, hermanos, yo anoche estaba yo ahí. No había yo entendido, pensé que Santa Cena es recordar que vino, que Dios envió a su único hijo a morir en la cruz, derramó su sangre y por eso tomamos la copa y que su cuerpo que fue maltratado y por eso tomamos el pan. Pensé que solo eso era. Pero, amado hermano, anoche me abrió un poquito los ojos el Señor, que quiero que se abra más para que le vaya entendiendo cada vez más, y espero que usted sea así, que Dios haga también lo mismo con usted. Porque, amado hermano, k'alal ya xnopijat ta smesa ini Kajwaltike, ya yalbelat, amado hermano, te jo'one la me kak' jba entregar completamente ta atojol, xchi me te Diose. Te k'alal ya jtsaktik ja' waji, k'alal ya jtsaktik te copa te chajpanbilix, amados hermanos, tey ya jtajtik ta na'el xcha'ol a, ya yalbotik xcha'ol te Diose: Na'a me te yo me entregué completamente para ti. Y si te snich'an te Dios la yak' sba entregar completamente yu'un awu'un, yu'un sk'uxulotik ta yo'tan, amado hermano, bin ut'il ya sk'an ya xtalotik te jo'otike. ¿Cómo tenemos que venir nosotros si el Hijo de Dios, cuando Él se entregó, Él se ofreció, Él se ofrendó en la cruz del Calvario, se entregó todo, amado hermano? ¿Cómo tenemos que venir nosotros también? Sobre todo hoy. Ay, ma ba ya xboon ta templo, porque ja' te Ebenezer ya spasik Santa Cena cada principios del mes, ay xchihotik, hermanos. Ya jnak' jbajtik yu'un teme ay te smesa Kajwaltike, cuando deberíamos, amado hermano, estar ya esperando este día, porque este día, amado hermano, es un día muy especial, te ya xnopijat ta stojol te Diose. Te ya xnopjotik xan talel ta smesa te Kajwaltik, te ban ya yak' jna'tik te la yak' sba ta lajel yu'un sk'uxulotik ta yo'tan, y te ya xtal kalbetik: Ejuk Kajwal, li' ayoni. Aunque ay te bin chopol la jpase, pok awu'un. Aunque ay te bintik ma lekuk la jpase, lok'esbon, pero yo'tik li' ayoni, ya kak' jba entregar ta atojol, ejuk xchihukotik. Teme ya xbootik ta banti sjun Dios, ta banti sjun San Marcos, no está en la diapositiva para que no batallen ahí, mis hermanos. Ta banti sjun San Marcos, amado hermano, ta sjun Evangelio de San Marcos, capítulo 14, verso 13 y verso 14, k'alal, bueno, kiltik ba k'alal ta 15. Ya yal te sk'op te Kajwaltike, kermanotak, te Kajwaltike ay ta bejel ta balumilal a. La yal: Banti ya xwe'otik o banti ya yich' chajpanel te k'ine o te mesae, xchi te jalwanejetik yu'une. Entonces la yal te Kajwaltike, la sle jcha'tul te jnopojel yu'une: Bajanik, xchi, te ta puebloe, ya me awilik jtul winik te sk'echoj bahel ch'in yoxomal ya'al, xchi. Ya me at'unik bahel te banti yak awilik ya x-och te winike. Ochanik me tey ejuk a y jalbeyajeik, xchi te maestroe. Banti ay te lugar te chajpanbil te banti ya xwe' yo'tik sok te jnopojeletik yu'une, xchi, jich me ya awalbeyik, xchi te Kajwaltike. Entonces jich la spasik te cheb jnopojeletike, bajtik y la stsajik te winik te sk'echoj bahel te ch'in yoxome. La st'unik bahel, k'alal k'otik la yal, xchi te maestroe, banti laj ay te jun lugar chajpanbil yu'un ya yich' pasel o ya yich' xan chajpanel yu'un ya xwe' x-uch' yo'tik a te Kajwaltike, xchi. Jajch te winik te yajwal te naje: Li' ayix, xchi te yajwal te naje. Ma ba la yal: Pero mayuk tiempo ku'un. Ma ba la yal: Pero ma ba chapalon. Pero yan to wan vuelta. Ma ba xchi te winike. Li' ayix, xchi te winik te yajwal te naje. Entonces bin ya jtatik ta nopel tey a mini, amados hermanos, bin ya sk'an ya yalbotik a me sk'op Dios ine. Bin ut'il talat ta ora ini, amada hermana, hermano. ¿Cómo hemos venido hoy? Sí, amado hermano, lo voy a leer para que no le esté yo cambiando textos. Dice en 14:13: Y envió dos de sus discípulos y les dijo: Id a la ciudad y os saldrá al encuentro un hombre que lleva un cántaro de agua. Seguidle. Y donde entrare, decid al señor de la casa: El maestro dice: ¿Dónde está el aposento donde he de comer la Pascua con mis discípulos? Y él os mostrará un gran aposento alto, ya dispuesto, preparad para nosotros ahí, xchi te versículo ta te ya kilbeltik, kermanotak. Ay yu'un la yal: Bajan, xchi sk'oblal te jnopojel, cheb jnopojeletike. Bajan y ya me at'unik bahel te winik te sk'echoj bahel te yala oxome, xchi. Y teme ya awalik a, banti ay te lugar te chajpanbilix, xchi. Porque chapalix laj te lugare, buen t'ujbil lugar chajpanbilix, buen t'ujbil te lugar te pasbil yu'un banti ya xwe' x-uch', amado hermano, te jun aposento chajpanbilix. Te ya kil ta banti yan versión ya yal te banti ay te habitación, xchi. La yal te ta yane a te banti ay te aposentoe, xchi. Pero te ya kil ta yan versión, banti te ay te habitación te ay te chajpanbilix yu'un ya xwe'ex uch' a te maestroe, xchi. Te ya yal ta banti yan versión, banti ay te cuarto te chajpanbilix yu'un ya yich' o te ya xwe' a te maestroe, te xchije. Ja' yu'un che, amados hermanos, ja' sakube k'inal ini. Bin ut'il talat. ¿Cómo hemos venido hoy, hermanos? En la versión, amado hermano, que estamos leyendo, dice: ¿dónde está el aposento donde ha de comer la Pascua el maestro? En otra versión dice: ¿dónde está la habitación? Y en otra versión dice: ¿dónde está el cuarto donde ha de comer el maestro? Entonces, amado hermano, traigámoslo a nuestra vida. Bin yilel te cuarto, bin yilel ayat ta ora ini, amado hermano. Bin yilel, ¿cómo te encuentras en esta mañana, amado hermano, hermana? ¿Estás esperando que el maestro venga y entre a cenar contigo? ¿O cómo hemos venido? ¿O porque ya miraste la mesa, ya está, y para qué vine hoy? Si hay Santa Cena, hubiese venido hasta el martes. Pero el Señor de la casa, porque el maestro ordenó a sus discípulos, le dijo: vayan a la ciudad, vayan al pueblo, y ahí han de encontrar un hombre, o un hombre saldrá al encuentro, porque en otra versión dice: saldrá al encuentro y llevando un cántaro. A ese hombre seguidle, y llegando, y donde entre, en la casa donde entre, entren y pregúntele: dice el maestro que dónde está la habitación, dónde está el cuarto, dónde está el aposento, dónde ha de comer el Señor, o donde ha de cenar el Señor con sus discípulos hoy. Entonces, bin ut'il ayotik ta ora ini jo'otike, kermanotak. Bin ut'il talotik ja' k'ajk'al ini. Ah, pero es que ay bi bayel la jpas te ma ba lekuk ay xchijotik. Te winik te sk'echo bahel te ya'el te ya la oxome. Ma jna'tik bin wan yilel swokol ejuk. Ma jna'tik te ay wan k'ax swokol ta problema, ta chamel, ta mel-o'tan. Ma jna'tik bin yilel te winik te sk'echo bahel te ya la oxome. Pero k'alal la ya'iy te banti ay te lugar te chajpanbile, li' ay xchi ta ora. Y te jo'otike jichnix ya sk'an ya jpastik ejuk, kermanotak. Jichnix ya sk'an ya jpastik ta ora ini te yak yalbelotik ta ora te jtatik Diose: ya me x-ochon ta ana, xchi. Ya me xwe'otik, te xchije. Ya me x-uch'otik, te xchi te Kajwaltike. La' me k'axan talel ta jmesa, te xchi te Kajwaltike. Bin ya sk'an ya jpastik? Jichuk Kajwal, li' ayon, xchihukotik. Jichuk Kajwal, li' ayon ya jtsak te bintik ya awa'bon ta ora ini, xchihukotik, kermanotak. Bi yu'un? Porque lom bayel k'uxotik ta yo'tan te Diose. Dios ya yilbelat te awokole. Dios ya sna'oj bin yilel te awajkan teme jich ya xk'opojexe. Dios ya yil, amado hermano, bin yilel te amel-o'tane, te anecesidade, Dios yiloj. Pero teme yak ajambey te alugar, yak awak' ochuk ta yutil te anaje, te ya xnojpijat a te ta smesaje, te li' ayonik Kajwal te xchijate, bayel bin ya spas ta jtojoltik, kermanotak. Ay che, amado hermano, Dios me ya ya'botik bendición. Por eso digo, este es un día muy especial. Porque de verdad, hermanos, cómo que, no sé, te quiero transmitir algo de lo que yo siento, pero no sé cómo. Porque hoy, amado hermano, el Rey de Reyes te invita a su banquete. Te jtatik Diose, amado hermano, ya yal: nojpijan tal ta jmesa, xchi. Ma mach'auk winikul. Ma ja'uk winik, perdón, jich ja' wan jich stojil, ma winikuk, ma ba antsuk, ma ba ach'ix, ma ba kerem, yak yalbelat ta ora ini: ya jk'an ya xwe'otik, xchi. Ya jk'an jun ya jtsaktik te we'elile, yu'un pajal ya jpastik disfrutar, xchi te Kajwaltike. Ja' yu'un ya me sk'an ya jtsaj ta jbatik jiche, kermanotak, desde ya. Chajpan jbajtik, kalbetik te Diose: Kajwal, li' ayoni. Li' ayoni ya jk'an ejuk te ya xnojpijon ta atojol ja' sakube k'inal ini. Jich te bit'il la awak' aba entregar completamente yu'un sk'uxulon ta awo'tan, jichix ya jk'an ya kak' jba ejuk. Pero spisil te bintik ma lekuk te ay ta jkuxlejale, lok'esbon, xchihukotik ta yalbeyel te jtatik Diose. Amén. Ma jna' teme ya xchiknaje. Porque ay to, seguramente ay to te bin ay ta jkuxlejaltik, amados hermanos, te ma ba lekuke. Pero manchuk ja'uk ya smakat, manchuk ja'uk ya smakotik yu'un ma ba ya jtsaktik a te bintik chajpanbile, sino que ya'uk xtalotik: li' ayon ejukik, Kajwal. Con todos mis defectos aquí estoy. Quiero ser para ti. Quiero ser tuyo. Entiendo y reconozco que diste todo por mí en la cruz del Calvario. Ahora aquí estoy, en la condición en que me encuentro hoy. Xchihukotik, kermanotak. Porque, amado hermano, ta kalbat te ajk'abe yak ta ch'in batalla te jole. ¿Cómo estábamos, hermanos? ¿Cómo estabas tú cuando Dios te alcanzó? Cuando Dios te encontró. Cuando Dios, amado hermano, te miró con ojos de amor. Estábamos en los vicios. Vicios es vicio. Ah, pues ma xkux te jo'on, hermano, pero hay otro vicio. ¿Cuál será? Usted sabrá su vicio. Pero aun así el Señor entregó su Hijo por ti. Lekil winikat bal, lekil antsat bal a, ma'uk. Ijlubtik jbajtik, ya yalbotik te sjun te Diose. Ijlubtik jbajtik yu'un a te mulile, pero aun así te Diose la stikon talel te snich'ane. Y bendito sea el nombre de Jesús, porque la sch'uunejuk, jichuk ya xboon, ya xkaj jba ta lajel yu'un sk'uxul ta yo'tan a me Francisco te ma ba sna' k'inale. A me Francisco te tujubenix yu'un te smule, ya kak' jba ta lajel, xchi te Kajwaltike. Wokol yal yu'un te bin la spas ta jtojole. Y ma jna' bin ya'el ya awa'iy te ja'ate. Wokol nax yal te Diose, amado hermano, te ma ba la sp'ajotik yu'un te condición te ku'untik ay, amado hermano. Y ahora ya yik'otik ta we'el, amado hermano, ja' yu'un, amado hermano, ma jna' yalel. Ya no sé qué decirles. Porque Dios, en tu condición, aceptó enviar su Hijo por ti. Y Jesús aceptó morir a pesar de tu condición. Y aún hoy te llama para que pases a su mesa, para que pasemos a su mesa. Porque aunque Él ya derramó su sangre por nosotros, muchas veces nosotros le hemos fallado. Muchas veces le hemos fallado a ese Dios que nos ama tanto. Pero a pesar de nuestros errores, Él nos sigue llamando: "Ven, vamos a convivir. Quiero convivir contigo. Quiero que te recuerdes que lo di todo por ti en la cruz". Y bin ya sk'an ya jpastik jichuk ejuk, kermanotak. Jich ya sk'an kalbetik ejuk: Kajwal, pason perdón. Bayel la jpas te bintik ma lekuk ta awo'tane. Ay wan ch'ay ta ko'tan te bin apasoj ta jtojole. Pason perdón, xchijukotik ta ora ini, amado hermano. Ja' yu'un ya yal te ta banti, ya kiltik xan jun versículo te chajpanbil talel, porque te banti verso 8 ma ja'uk te chajpanej talel, pero Dios lom bayel sk'uxul yo'tan ta jtojoltik. Quiero te bit'il ya jk'an, ya sk'an ko'tan te yakuk xk'ot ta ko'tantik ta pajal, kermanotak, te jujun vuelta te ya yich' pasel te sna'ojibal o te smesa, sch'ul smesa te Kajwaltike, amado hermano, ma pilikuk nax o ma ba bit'il ya kalbat te no es cualquier cosa, hermanos. Ja' jun día muy especial. Porque ta smesa Kajwaltik, kermanotak, ay ya jtajtik spoxil te mach'a ay ta chamele. Te k'alal mach'a ya stsak te smesa Kajwaltike, ya sutbij ta stse'ej te mach'a ay ta ok'el o ay ta mel-o'tan yu'un te swokole. Porque bayel bin ya xk'ot ta pasel a ja' te chajpanbilix ta smesa te Kajwaltike, amado hermano. Ya kiltik bin ya yalbot ta sjun Jueces capítulo 15, verso 19: Ja' yu'un Dios la sjambe ta banti lomol lum tey ta Lehi. Jich lok' ja' tey a la yuch' te ja'e, jich la yich' xan yip sok la sta xan yutsil yo'tan a. Ja' skuentail te la ya'be sbiil in En-hacore, teme jich ya xk'opoje, te lugar te ay ta Lehi k'alal ora te xchije. Sna'oj Dios te ayat ta takinti'il, sna'oj Dios te ayat ta wokole. Y ta la yal te ta sjune, la bit'il la sjambe ta banti lomol lum. Jich lok' ja' tey a la yuch' y jich xan la stsak xan yip. Ma jna' jaytulotik, amado hermano, te lujbenat talele, te takijix awo'tan talel, te k'ax talel te k'ajk'ale, ta skaj te awokole, ta skaj te bintik k'ax tal ta todo lo que tú viviste. La ya'bat takinti'il. Bakubix ya awa'iy te aweje, bakubix ya awa'iy o takijix te anuk' ya awa'iy yu'un te awokole. Pero te Kajwaltike, amado hermano, ta yo'tik ya ya'bat awuch' te ja'e, teme ya sok spisil ko'tantik ya jtsaktike, kermanotak, bayel me bin ya xju' ya xk'ot ta pasel tey a. Amén. Ay yu'un, amado hermano, ay wan ok'at, ay wan la mel awo'tan, ay wan la awa'iy aba te ma'ukix. Pero ta k'ajk'al ini ya yal te Diose, ya sjambat ta banti lomol lum. Yu'un jich me ya xlok' talel a te ja'e, a te ja' te yak awuch' te xchie, te ya ya'bat xan awip. Ay yu'un, amado hermano, ya kil teme ya jtaj ta lejel ta kaxlan k'op para todos, para que podamos ser bendecidos todos en esta mañana. Que ya sé que el tiempo se me ha ido, pero permíteme leerle este verso y después seguimos con lo que sigue, con el siguiente que sigue, dijera aquel. Ya yal ta banti sjun Jueces capítulo 15, Jueces 15:19. Ya kil bin ya yal te sk'op te Diose, amado hermano, para que todos podamos ser bendecidos. Entonces abrió Dios la cuenca que hay en Lehi, y salió de allí agua, y él bebió, y recobró su espíritu, y se reanimó. Dios sna'oj te teme ya xchamatix yak awa'iy abaje. Te la yalbotik te Dios te naxe. Dios busca adoradores en espíritu y en verdad. Regresa a tu primer amor, la profecía. Y entonces, si Dios nos dice hoy que nos ha de abrir, te ya slejbotik o ya sjambotik te jun lum te banti ya xlok' talel te ja' yu'un ya stsaksan yip a te ach'uhlele, te xchihe. Amado hermano, qué bendición ya yal, qué bendición, porque ya yal, y salió de allí agua, y él bebió y recobró su espíritu y se reanimó. El Señor sabe la condición en que nos encontramos hoy. Sabe tu condición, mi condición, a cada uno, hasta los niños. Delante del Señor está toda su condición. Y nos dice la Biblia que Él abrió un lugar, un hoyo ahí para que brotara agua. Y cuando salió el agua, aquel lo bebió o lo tomó y la stsak xan yip. Y Dios quiere hacer con nosotros hoy. Porque Él conoce tu condición. Ay, hermano, pero sí, es que Dios conoce tu condición. Cuando habló el Señor a través de la profecía, ¿a quién le hablarán? Pudimos haber dicho, ¿verdad? Pero lo que nunca nos imaginamos es que el Señor conoce exactamente nuestra condición. Alguien de aquí vino desanimado, por eso así habla el Señor. No. Bien puede ser para uno mismo, amado hermano. Pero Dios, su amor, dice esto, que abrirá un agujero para que brote agua, para que usted beba y se recobre, amado hermano, sus fuerzas y su espíritu. Ya xmuk'ub xan k'inal la ya'iy bit'il ya yal ta tseltal k'op. Jich la yich' xan yip sok la sta xan yutsil yo'tan a, te xchihe. Ay un, amado hermano, kalbat te awa'iy, Dios lom k'uxat ta yo'tan. Te ka'ybet te k'ayoj te saj naxe ya yal, ¿cómo no he de amar aquel que me amó primero?, te xchihe. Entonces, amado hermano, ay, qué bendición. Ay un ya me sk'an ya jchajpan jbatik jiche, amados hermanos. En esta mañana nos invita, bueno, en este día, porque hay tres servicios, y gloria a Dios por esos tres servicios, porque, amado hermano, te invita a participar, la' ta mesa, tutil. Tut ach'ix, kala ants, kala sit, la' ta mesa. Ya x-uch'otik, xchi. Kantsil al, kerem nich'an, la', ya jk'an ya xwe'otik, xchi te Kajwaltike. Porque ya kilbat bin ut'il ayat ta ora ini, ay a necesidad, ay amel-o'tan, ay awokol, pero la' ya x-uch'otik, xchi te Kajwaltike. Ay, hermano. Ja' yu'un jich, amados hermanos, jchajpan jbatik ta ora ini. Ja' yu'un ya yalbotik ta banti ta ya jpastik ministrar te smesa Kajwaltik. Ja' yu'un ya yalbotik te sk'op te Diose, kermanotak. Najil me xachajp, xatsajtay abajik, te xchihe. Najil xatsajtay abajik. Ma ba la yalbelat teme ay bin ya xtal ta awo'tan te chopol la apase, ma me xnojpijat, ma ba xchi. Tsajtay aba, jalbeya te Dios te jmulawilate y nojpijan talel ta smesa. Ma xach'ay oportunidad yu'un te yak awuch' te ja' te la yak'ix te Kajwaltike. Porque yilbeyat te awokole, yak yilbeyat te ya xbuchatix yu'un te takinti'ile, yu'un te asufrimientoe, ya yilbelat te Kajwaltike, ya sk'an ya ya'bat awuch' te ja' ta ora ini yu'un yak atsak xan jajchel awip a. Ya kich' tal jtebuk we'elil yu'un yak ata xan awip a, xchi. Patil ya xbajex yu'un skuentahil te talex ta stojol te awa'bate, xchi. Ya ya'bat awuch' ja' te Diose yu'un ya xtsak xan jajchel yip a te ach'uhlele, xchi. Pero ya me ya'bat jtebuk we'elil yu'un yak ata xan awip a, xchi te Kajwaltike. Díganme si Dios ma ba k'uxat ta yo'tan. Jalbon teme Dios ma ba k'uxat ta yo'tan, hermanos. Porque yilojotik ta jtulutul. Ja' yu'un ya la ya'bat awuch' te ja'e, yu'un ya xmuk'ub xan k'inal ya awa'iy a. Ya la ya'bat jtebuk we'elil yu'un yak atsak xan awip a, porque ya kilbelat te Dios, ya kilbelon te Dios te mayukix kiptike, amado hermano. Ja' yu'un jich, kermanotak, Dios ak'a ya'botik bendición en esta mañana. Dios ak'a yak' bendición. Sakube k'inal ini, amado hermano. Recuérdese que Dios dice: "¿Dónde está el aposento? ¿Dónde está mi habitación? O el cuarto donde he de desayunar, donde he de cenar", xchi te ta sk'op te Diose. ¿Y tú qué le vas a decir? Aquí estoy, Señor. Aquí estoy en mi condición. Conoces mi condición Y te pido que me perdones, chijukotik ta ora ini. Si te puedes poner sobre tus pies y platiquemos con Dios. Examínese cada uno, xchi te sk'op te Diose. Antes de, porque, amado hermano, nos conoce Dios. Pero recuérdese esto, no te está diciendo si has fallado, no participes en la mesa, no lo dice. Examínese, dice la palabra. Chajpana me aba, tsajtaya me aba, xchi te sk'op te Diose. Teme ay bintik la jpastik talel, kermanotak, te ya jna'tik te la jpastike, jk'ambetik perdón Dios yu'un. Y jk'ambetik perdón Dios yu'un euk, amados hermanos, teme ay bintik te la jpastik, tsel ta lek ta a'iyel ya ka'iytik te jo'otike, pero ta sit te Diose ma jna'tik bin yilel, bin ya'iyel la ya'iy. Jk'ambetik jiche te perdone, amados hermanos, y jich me ya spas ya'tel ta jtojoltik te elementose, kermanotak. Na'a me ya ya'bat awuch' ja', y ya ya'bat, ya jtebuk we'elil, yu'un ya xmuk'ub k'inal ya awa'iy a, yu'un yak atsak xan a te awipe te xchije. Y te ya kik' bel a ta we'el ta ora ini ma ja'uk Francisco, ma ja'uk hermano Juan te diácono yu'un te iglesia, sino que ja' snich'an te Dios te ya yal: La, quiero comer contigo. Quiero convivir contigo, xchi te Diose, porque he visto que estás sediento. Ven, bebamos, bebamos del agua. La, xchi, ya kilat te ay awi'nal te xchi te Kajwaltike, quiero comer un bocado contigo, xchi te Kajwaltike. Ay yu'un che, amados hermanos, Dios ya skoltayotik, ja' sakube k'inal ini. Pero, amado hermano, ma me xch'ay ta awo'tan te bin ya yalbotik te sk'op te Diose. Por tanto, pruébese cada uno a sí mismo y coma así del pan y beba de la copa, te xchi te sk'op te Diose. Teme ya xu' atejk'an aba, jk'opontik Dios. Antes te ya yich' pukel bael te elementos, jk'opontik Dios. K'opona Dios ta awo'tan. Kalbeya: Kajwal, ma jna' jayeb buelta jowiyon. Ma jna' banti yajlon. Ma jna' banti la jpas te bintik ma lekuke, pero ma me xana'ulanbonix. Ya jk'an ya xnojpijon ta atojol. Jich te bit'il la awak' aba completamente ta cruz yu'un sk'uxulon ta awo'tan. Ya jk'an ya kak' jba completamente ta atojol euk xchi'ukotik ta sit o ta stojol te jtatik Diose. Jtatik Dios, lom bayel sk'uxul awo'tan. Ya jk'antik o ya kaltik ta atojol ta ora ini, Kajwal. Te bin ut'il te yakuk apasbotkotik, yak ach'aybotkotik ta awo'tan spisil te bintik chopol jpasojkotik sok te pueblo, te iglesia. Melel, Kajwal, ya ka'iykotik ta ach'ul jun te ja'at k'alal talat ta sba te balumilal, la awak' aba ta lajel, la awak' aba ta ehchentesel, la awak' aba ta malel ta ach'ul ch'ich'el, yu'un sk'uxulat, yu'un sk'uxulonkotik ta awo'tan, Kajwal. Ma ba la akoltay aba, ma ba la awal ma jk'an ya xlajon yu'un ja' winik ini te ma lekuke, te ma xtojobe, te ma xtuune, ma ba xchiat. La awak' aba completamente yu'un sk'uxulonkotik ta awo'tan. Y por lo tanto, ja' sakube k'inal ini, kuxul Dios, ya me jk'ankotik euk te ya kak' jbakotik entregar ta atojole. Ja' nax ya jk'antik, kuxul Dios, te yakuk alok'es spisil te bintik ma xtuun te ay ta jtojolkotike. Queremos entregarnos también delante de ti, Señor Dios. Pero te pedimos primeramente que quites toda suciedad de nosotros, que quites toda contaminación en nosotros, que limpies toda mancha en nosotros, oh Dios, porque queremos también acercarnos delante de ti y decirte, mi amado Dios, aquí estamos también, papito lindo, aquí estamos en agradecimiento por ese sacrificio, por esa ofrenda que tú diste en la cruz del Calvario. Pero límpianos primeramente, Padre, porque queremos estar delante de ti, queremos estar en tu mesa, queremos participar, Señor, en esa cena, en esa Pascua. Queremos, Padre bendito de la gloria, estar en comunión contigo, oh amado Dios de la gloria, en el nombre de Jesús te lo estamos pidiendo. Ay wiche, Kajwal, ch'aybotik me ta awo'tan spisil jmulkotik. Pokawonkotik sok a te ta ach'ul ch'ich'ele. Yu'un k'alal ya jtsakotik te waj, te k'alal ya jtsakotik te ya'lel te ts'usube, manchuk me stoj yojoybuk a jmulkotik, ya xk'ot, kuxul Dios. Por favor, por favor, kuxul Dios, na'botik yo'bolil jbajkotik te ma xtojobonkotik ta kuxinel. Ma xtojobonkotik ta ayinel li' ta sba te balumilale. Bayel ya xlajonkotik ta lo'loyel, bayel ya xlajonkotik ta lotiyel, ta monel yu'un t'ujbilik te bintik ay ta sba te balumilale. Pasbotkotik perdón yu'un, kuxul Dios. Ja' wokol ya kaltik ta atojol iche, jtat. Podemos pasar a repartir los elementos, mis amados hermanos. Reciba del pan que simboliza la carne de nuestro amado. Y también reciba la copa que también representa la sangre que fue vertido en la cruz. Pero también recuérdese que el pan simboliza muerte y el vino representa la resurrección. Ja' yu'un jich, amados hermanos, jtsaktik, jwe'tik. Yu'un k'alal yakuk ya jwe'tik te waje, yakuk xcham te vieja costumbre, yakuk xcham spisil te binti ma lekuk te k'ayemotik ta spasele. Y te k'alal yak awuch' te ya'lel ts'usube, jich me ya jpastik declarar, amado hermano, te k'alal ya xtal te Cristoe, ya xcha'bojotik, ya xcha'kuxinotik sok y ya xbojotik ta banti smulanel te utzilale, kermanotak. Ja' yu'un jich ya yalbotik te sk'op te Diose: Tsakajik y we'anik, xchi. Pero najal me xatsajtay abajik, xchi. Hijo de Dios, moriste por amarme a mí. ¿Y cómo no he de amar a aquel que me amó primero? ¿Y cómo no he de amar si ¿Y cómo no he de amar si su vida dio en el madero? ¿Y cómo no he de amar si su vida dio por mí? Cristo, te adoramos, Cristo, te exaltamos, Cristo, tu nombre en alto, Cristo. Cristo, te adoramos, Cristo, te exaltamos, Cristo, tu nombre. Ya yalbotik te sk'op te Diose, amados hermanos. Cristo. Ya yalbotik te sch'ul sjun te Diose. Jich ya yal: Tsakajik, we'anik. Ja' me señail te jbak'etal ini te ya yich' lajinel, xchi. Y pasajik jich me yak ana'ulanonik a, xchi te sk'op te Diose. Tomad, comed, esto es mi cuerpo que por vosotros es partido. Haced esto en memoria de mí, xchi. Ya jtsaktik te waje, kermanotak, o te ch'in elemento te ayix ta ak'ab. Ja' laj me, amado hermano, señail te sbak'etal te la yich' milel, la yich' ehchentesel ta cruz yu'un sk'uxulotik ta yo'tan. Pero na'a me, amado hermano, te waje ja' me señailejuk te yakuk xcham te bintik ma ba lekuk te k'ayemotik ta spasele, kermanotak. Ja' yu'un Diosuk ak'a skoltayotik, amados hermanos, y jwe'tik te waje, amados hermanos. Padre, en el nombre de Jesús, tomaremos del pan que representa tu cuerpo, pero también pedimos, amado Dios, suplicándote en el nombre glorioso de Jesús, que este pan, Padre bendito de la gloria, que a la hora de participar haga el efecto que tenga que hacer en nosotros, en nuestras vidas, porque queremos morir a las viejas costumbres, a los deseos de la carne, en el glorioso nombre de Jesús. Xu' ya jwe'tik te waje, amados hermanos, tomamos del pan. Gloria a Dios. Santo eres Jesús. Gloria a Dios. Ya yal xchajol te sk'op te Diose: K'alal laj ta we'el a te xchie, la stsak te copa, la stoy. Ja' copa ini ja' me señail te yach'il chapbil k'op te xchie. Ja' me señail te jch'ich'el. Y jayeb vuelta yak apasik, jich me yak ana'ulanonik a, xchi te Kajwaltike. Te copa, amado hermano, ja' nix señailejuk te bit'il te k'alal ya xtal te Kajwaltike, ya xtal yik'bal te pueblo yu'une, ay me cha'kuxinel. Ay me ya ma ya xcha'kuxaj, aunque wayemotikix a, amados hermanos, Teme jun ko'tantik ya jtsaktik te ja' kopa ini, ay la me cha'kuxinel, kermanotak, te k'alal ya xtal te Kajwaltike. Esta copa es el nuevo pacto en mi sangre. Haced esto todas las veces que la bebiereis en memoria de mí, te xchi. Ya spas representar te resurrección, te xch'ich'el te Kajwaltike, kermanotak. Y recuérdese, con esta sangre fuimos comprados. Fuimos comprados por la sangre o a través de la sangre de nuestro Señor Jesucristo. Así es que somos hijos de Dios. Y si le hemos de fallar, pidámosle el perdón a ese Padre bueno que se entregó todo por amor hacia nosotros. Podemos tomar de la copa, amados hermanos. Y agradezcamos al Señor. K'opona Dios, jalbe awokol te jtatik Dios. Te bin ut'il te lom k'uxat ta yo'tane, ach'ix kerem, me'el mamal. Lom k'uxotik ta yo'tan, kalbetik wokol, wokol awal jtat. Wokol awal Dios Tatil, Nich'anil, Ch'ul Espíritu. Te bin ut'il te sk'uxul awo'tan ta jtojolkotik lom muk', lom bayel, lom bayel te yutsil awo'tane, sk'uxul awo'tane. Gracias por todo, papito hermoso. Gracias por tanto amor y tanta misericordia, por ese regalo tan hermoso, por ese regalo tan maravilloso al entregarte en la cruz por nosotros. Solo nos resta decirte, papito, gracias. Gracias, amado Dios, amado Jesús, Espíritu Santo, gracias por toda esta oportunidad que nos permitiste acercarnos a tu mesa, Señor. Que no sea para multiplicación de pecados, sino, Señor, se haga el efecto en nuestras vidas para lo que tú quieres que haga, Señor Dios. Porque creemos que a través de estos elementos podemos recibir la sanidad física, sanidad espiritual, así como muchas otras cosas puedes hacer en nosotros, maravilloso Dios. Gracias, papito lindo, en el nombre de Jesús.